Hai, selamat malam dan selamat datang di kebaktian online Hosana Youth Ministry pada malam ini. Apa khabar semua? Saya harap semuanya di dalam keadaan sehat-sehat sahaja. Sebelum kita memulakan kebaktian kita pada malam ini, mari saya pimpin kita semua di dalam doa pembukaan. Haleluya Bapa yang di syurga, kami bersyukur di atas berkat penyertaan-Mu di dalam kehidupan kami pada hari ini. Kami juga bersyukur ya Tuhan kerana sekali lagi kami dapat berkumpul dan memuliakan nama-Mu melalui kebaktian online di YouTube ini. Tuhan, kami jumpa Engkau hadir di tengah-tengah kami. Engkau berkati kebaktian kami dari awal hingga akhir ya Tuhan. Engkau berkati tim yang melayani pada malam ini ya Tuhan, khususnya tim puji dan sembah dan yang membawakan firman Tuhan pada malam ini. Tuhan, Kau persiapkan diri kami. Sebentar lagi kami akan mendengar firman yang akan dikongsikan oleh Pastor Kevin. Engkau terangi hati dan fikiran kami. Jauhkan kami dari hal-hal jahat yang dapat menjadi penghalang firman-Mu tinggal di dalam kami. Supaya firman yang akan kami dengar sebentar lagi dapat kami hayati dan fahami dan dapat menghasilkan buah perbuatan yang berguna di dalam kehidupan kami, ya Tuhan. Terima kasih Tuhan. Inilah doa kami. Kami telah berdoa dan mengucap syukur di dalam nama Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. 1, 2, 3, 4.
Hai, Shalom Church. Apa kabar kamu yang ada di rumah pada saat ini? Jadi pada kali ini kita telah selesai di pasal yang ke-15. Right, jadi pada minggu ini kita telah habis saja pasal yang ke-15. Secara tidak langsung kamu juga bersama-sama dengan saya menghabiskan pasal yang ke-15 ini. Wow, puji Tuhan. Right? Jadi ya saya sangat bersukacita kerana dapat bersama-sama dengan Youth Hosanna sama-sama menghabiskan perjuangan di dalam menghabiskan pasal yang ke-15 ini. Alright, jadi mari kita recap balik. Kita lihat kembali apa yang dibicarakan di dalam pasal yang ke-15. Right. Di pasal yang bahagian yang pertama, kita bercerita tentang domba yang hilang. Masih ingat tentang kisah itu? Dan bahagian yang kedua juga kita bercerita tentang darham yang hilang ataupun duit emas yang hilang pada minggu lepas. Jadi pada kali ini kita berbicara tentang anak yang hilang. Mungkin ada yang masih ingat, masa Sunday School kamu selalu melihat bahagian ini dan kamu selalu membaca bahagian ini. Dan mungkin sebelum ini ada beberapa pastor telah bercerita tentang domba yang hilang. Jadi tidak mau buang masa lebih panjang lagi mengarut cerita macam-macam. Mari kita membaca firman Tuhan terlebih dahulu. Yesus berkata lagi, ini di ayat yang ke-11, masih pasal 15. Yesus berkata lagi, ada seorang mempunyai dua anak laki-laki. Kata yang bongsu kepada anaknya, Bapa, berikanlah kepadaku bahagian harta milik kita yang menjadi hakku. Lalu ayahnya membahagikan harta kekayaan itu di antara mereka. Beberapa hari kemudian,
anak bongsu itu menjual seluruh bahagian itu, lalu pergi ke negeri yang jauh. Di sana, ia memboroskan harta miliknya itu dengan hidup berfoya-foya. Setelah dihabiskan semuanya, timbullah bencana kelaparan di negeri itu dan ia mulai melarat. Lalu ia pergi dan bekerja kepada seorang majikan di negeri itu. Orang itu menyuruhnya ke ladang untuk menjaga babinya. Wow, babi, love babi. Lalu ia ingin menjaga babinya. Lalu ia ingin mengisi perutnya dengan ampas yang menjadikan makanan kepada babi itu. Tetapi tidak seorang pun yang memberikan kepadanya. Lalu ia menyadari keadaannya. Katanya, betapa banyaknya orang-orang upahan bapakku yang berlimpah-limpah makanannya. Tetapi aku di sini mati kelaparan. Aku akan bangkit dan pergi kepada bapakku dan berkata kepadanya, Bapa, aku telah berdosa terhadap surga dan terhadap Bapa. Aku tidak layak lagi disebut anak Bapa. Jadikanlah aku sebagai salah seorang upahan bapa. Maka bangkitlah ia dan pergi kepada bapaknya. Ketika ia masih jauh, ayahnya melihatnya. Lalu tergeraklah hatinya oleh belas kasihan. Ayahnya berlari mendapatkan dia, lalu merangkul dan mencium dia. Kata anak itu kepadanya, Bapa, aku telah berdosa terhadap surga dan terhadap Bapa. Aku tidak layak lagi disebut anak Bapa. Tetapi ayah itu berkata kepada hamba-hambanya, lekaslah, bawa kemari jubah yang terbaik. Pakaikanlah pada jarinya pakaikanlah pakaian yang terbaik. Kenakanlah cincin pada jarinya dan sepatu pada kakinya. Dan ambillah anak lembu tambun itu, sembelihlah dia, dan marilah kita makan dan bersuka cita. Sebab anakku ini telah mati dan menjadi hidup kembali. Ia telah hilang dan didapati kembali. Maka mulailah mereka bersuka cita. Tetapi anaknya yang sulung berada di ladang, dan ketika ia pulang dan dekat di rumah, ia mendengar bunyi seluling dan nyanyi tari-tarian. Lalu ia memanggil salah seorang hamba dan bertanya kepadanya, apakah arti semuanya ini? Jawab hamba itu, adikmu telah kembali dan ayahmu telah menyembelih anak lembu tambun karena ia mendapatkannya kembali dengan sehat. Maka marahlah anak sulung itu dan tidak mau masuk. Lalu ayahnya keluar dan berbicara kepadanya. Tetapi ia menjawab ayahnya, katanya, telah bertahun-tahun aku melayani Bapa dan belum pernah aku melanggar perintah Bapa. Tetapi kepadaku belum pernah Bapa memberikan seekor anak kambing untuk bersukacita dengan sahabat-sahabatku. Tetapi baru saja datang anak bapa yang telah memboroskan harta kekayaan bapa bersama-sama dengan pelacur-pelacur. Maka bapa menyembelihkan anak lembu tambun itu untuk dia. Kata ayahnya kepadanya, anak, engkau selalu bersama denganku, dan segala kepunyaanku adalah kepunyaanmu. Kita patut bersukacita dan bergembira karena adikmu telah mati dan hidup kembali. Ia telah hilang dan didapati kembali. Alright. Youth. Satu jalan cerita yang bila saya ingat cerita ini, mengingatkan kisah kita sebagai seorang Kristen. Saya sangat bersuka cita apabila membaca firman Tuhan ini,
mengingatkan bagaimana kisah saya sebagai manusia untuk kembali kepada Bapa. Jadi tema firman Tuhan kita pada kali ini yaitu Father's Heart, hati seorang bapa. Hati seorang bapa. Jadi kita tahu ada beberapa banyak karakter yang kita boleh lihat di dalam bahagian ini. Sepertinya kita sedang menonton satu filem. Ya. Kita melihat satu filem yang luar biasa dan belum pernah filem yang seperti ini pernah ditayangkan ataupun dimasukkan di dalam filem. Okay? Dan saya berharap sekiranya ada ruang dan masa mungkin kita boleh lakonkan bahagian ini. Dan saya berharap juga ini boleh memberi satu impact yang besar kepada orang lain juga. Seperti mana apa yang tertulis dalam firman Tuhan ini sudah memberi satu impact yang besar di dalam kehidupan kita sewaktu kita mendengar dan membaca firman Tuhan ini tadi. Jadi mari kita berdoa. Segala pujian, hormat dan syukur kami datang pada Engkau ya Bapa. Pada kali ini kami ingin belajar bagaimanakah sifat kami sebagai seorang Kristen yang harus kami lakukan, yang harus kami praktiskan di dalam kehidupan kami secara pribadi. Ajar kami Tuhan, didik kami ya Tuhan, seperti mana Engkau mendidik anak-anak-Mu, seperti mana Engkau mengajar setiap kami di dalam kehidupan kami secara pribadi. Terima kasih ya Bapa. Di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Alright. Jadi bahagian ini saya membahagikan kepada tiga karakter. Okay? Karakter yang pertama yaitu anak bongsu. Anak bongsu seperti yang kita tahu dia suka berfoya-foya, malas, peminum, dan di akhir daripada bahagian dia apabila sudah sesuatu bencana menimpa dia, dia mulai menyesal. Dia mulai mau kembali, dia mau bertobat dan dia bukan mengucapkan kata-kata tetapi dia melakukannya. Wow, itu merupakan impact yang paling besar yang pernah dia terima. Nah, mungkin ini juga menjadi satu pengalaman secara pribadi bagi saya sendiri ataupun mungkin ini juga menjadi satu pengajaran sebagai seorang ibu dan bapa. Okay? Nah, sewaktu kita kecil, kita dilarang untuk menyentuh benda yang panas ataupun benda yang boleh melukakan kita. Okay? Nah, bila ini ASEAN punya parenting, okay? Jadi kita suka sentuh dulu, bila kita sudah rasa, baru kita rasa menyesal. Saya rasa lebih kurang juga ceritanya macam ini. Seperti si anak bongsu ini tadi, dia sudah rasakan dia dulu, wow, ini nikmatnya dunia, dia kata. Tapi bila sudah menjadi satu bencana di dalam kehidupan dia, baru dia rasa saya menyesal. Baru dia rasa menyesal. Okay? Nah, dahulu masa kita kecil, kita rasa menyesal sekali. Mungkin ada yang menyesal 2-3 kali baru dia menyesal. So macam tu. Tapi bila kita melihat bahagian ini, sekali dia rasa menyesal mungkin karena sudah terimpact yang terlalu kuat di dalam kehidupan dia sehingga dia betul-betul menyesal. Tapi dia tidak ucapkan, dia tidak katakan saja, tetapi dia apa yang dia kata? Dia mau berdiri, dia mau bangkit, dia melakukan apa yang dia katakan, apa yang tersirat di dalam kehidupan dia. Nah, mari kita melihat kembali apa yang dikatakan di dalam firman Tuhan. Pada mulanya dia memberitahu kepada bapa, dia meminta kepada bapa harta yang sepatutnya dimiliki oleh dia. Dia katakan di sini, "Bapa, berikanlah kepadaku bahagian harta milik kita yang menjadi hakku." Lalu ayahnya membahagikan harta kekayaan itu di antara mereka. Beberapa hari kemudian anak bongsu itu menjual seluruh bahagiannya itu lalu pergi ke negeri yang jauh. Di sana dia memboroskan harta miliknya itu dengan hidup berfoya-foya. Setelah menghabiskannya, semuanya itu timbullah bencana kelaparan di dalam negeri itu dan ia mulai melarat. Oke, saya stop di bahagian itu. Nah, bila dia memang tidak akan rasa kesedaran apabila kita sudah ada sesuatu yang menimpa kita. Bila
ini terjadi, bila ada sesuatu yang menimpa kita, baru kita mulai ada rasa kesedaran di dalam kehidupan kita. Baru kita tahu, oh sakitnya, rasa yang seperti itu. Oh, wow, sakit, tidak dapat, tidak mampu, tidak berdaya, semacam itu. Sebab karena rasa ketidakmampuan itu membuatkan kita mau bergantung kepada seseorang. Sebab kita lemah, kita manusia yang lemah, kita tidak dapat bergantung dengan kehidupan kita diri sendiri. Nah, kalau ada orang kata, oh, saya boleh, saya kuat, saya mampu, saya kaya, semua macam tu. Dia kata dia mampu, mampukah dia handle? Contoh, kalau dia kuat, mampukah dia handle kekuatan yang ada pada dia? Kalau dia kaya, mampukah dia handle hikmat dan kebijaksanaan untuk menghandle kekayaan? Ada perkataan menghandle, okay? Untuk handle kekayaan yang dia ada. Tidak mampu, tidak mungkin. Nah, sebagai seorang anak bongsu, ada kedegilan yang terjadi di sana. Dia mulai rasa menyesal, dia mulai rasa bertobat, dia tidak mau lagi, dia sudah give up, dia sudah, saya tidak mau lagi hidup seperti ini. Hamba bapakku pun boleh makan, apalagi kalau saya ini sepatutnya tidak layak, saya tidak boleh. Tapi hamba bapakku, dia boleh makan seenak-enaknya, tapi saya tidak ada. Apa makanan yang ada pada saya? Dia mau makan ampas pagi. Kamu tahu ampas padi macam mana? Makanan khas untuk babi-babi itu. Wah. Itu pun dia mau makan karena terlalu lapar. Itu yang membuatkan dia sedar. Nah, mungkin ada di antara kita yang mengalami perkara yang seperti ini, sehingga ada sesuatu betul-betul terjadi dalam kehidupan kita. Nah, baru kita mulai sedar, baru kita mulai tahu, baru kita mulai mau mencari Tuhan. Nah, di sini kita lihat karakter yang seperti ini. Nah, apa yang terjadi? Kita tidak boleh hanya ucapkan, kita tidak boleh ungkapkan apa yang dikatakan kita itu tadi. Macam seperti anak bongsu itu tadi, dia tidak hanya kata saja, tetapi dia juga melakukan apa yang dia mau buat. Nah, setelah dia memberi ucapan, dia mengatakan, oh ini yang saya akan lakukan bila saya jumpa Bapa. Lalu ia pergi dan bekerja, sampai ayat ke-15, lalu ia pergi bekerja kepada seorang majikan di negeri itu. Orang itu menyuruhnya ke ladang untuk menjaga babinya. Lalu ia mengisi perutnya dengan ampas yang menjadikan makanan kepada babi itu. Tetapi tidak seorang pun memberikan kepadanya. Wow, sangat kasihan. Sepatutnya itu makanan akan diberikan kepada dia lah. Tetapi dia tidak makan. Is it right that? Lalu ia pergi mengisi perutnya dengan ampas yang menjadi makanan kepada babi itu. Tetapi tidak seorang pun memberikan kepadanya. Sepatutnya makanan ampas babi itu diberikan kepada babi. Dia berfikir dia mau ambil makanan itu supaya dapat mengisi perutnya. Tetapi tidak ada seorang pun dapat memberikan itu kepada dua-duanya. Nah, sangat-sangat kasihan. So, apa yang terjadi? Dia mulai menyadari keadaannya dan berkata, berapa banyaknya orang upahan bapakku yang berlimpah-limpah makanannya, tetapi aku di sini mati kelaparan. Aku akan bangkit dan pergi kepada bapakku dan berkata kepadanya, Bapa, aku telah berdosa terhadap surga dan terhadap Bapa. Aku tidak layak lagi disebutkan anak Bapa. Jadikanlah aku sebagai salah seorang upahan Bapa. Nah, di ayat yang ke-20 dikatakan, maka bangkitlah ia dan pergi kepada Bapa. So ini yang terjadi di sini. Maka bangkitlah dia dan pergi kepada Bapa. Dia tidak rasa dia sudah buang malu dia tidak ada rasa layak, tidak layak lagi. So dia mau datang, at least kalau kamu tidak terima saya jadi anak, kamu terima saya jadi bapa. So kira seperti itu yang dia mau. Okay? Seperti itu yang dia mau katakan kepada bapa. Tapi kita lihat, okay? Ini yang terjadi kepada si anak bongsu. Dan setelah itu apa yang terjadi? Okay, boleh saya berhenti di bahagian ini saja. Saya mau lompat kepada karakter yang kedua. Okay? Karakter yang kedua, ini akan masuk apabila mereka sudah bersukacita. Mereka sudah bergembira kerana si adik ini tadi, dia sudah menyesal. Dia sudah bertobat, dia sudah
Dia sudah tahu kesalahan dia sudah menyesal. So bapa memaafkanlah, right? Tetapi apa yang terjadi kepada si abang, dia tidak gembira, tidak song. Oh, apa ini adik? Mana boleh adik macam ni? Sudahlah dia menjual harta bapa, dia berfoya-foya dengan pelacur, dia minum. Lagi ada orang bersuka cita dengan dia, orang mau terima dia. Dia yang hina itu, dia yang tidak bagus itu, perangai dia yang merosakkan orang itu, dia yang mencuri duit orang itu. Inikah sikap yang kamu mau gembirakan Bapak? Tidak layak. Sepatutnya kamu gembirakan saya. Saya tidak pernah menjual harta kamu. Saya tidak pernah berbuat jahat dengan kamu. Saya tidak pernah dengan pelacur, tidak pernah. Saya selalu bersama dengan kamu. Respon si abang. Tetapi apa yang dikatakan bapa? Okey, nanti saya akan bagi tahu. Ada banyak sikap orang Kristian, lebih banyak sikap orang Kristian si anak sulung berbanding si anak bongsu. Ada banyak, okey, sangat-sangat banyak sikap si anak sulung. Lebih suka memberitakan berita buruk kepada daripada si anak bongsu ini tadi kepada orang lain. Kamu tahukah? Ini tidak bagus. Jangan kamu kawan dengan dia. Kamu ni orang yang bagus di dalam gereja. Kenapa kamu mau kawan dengan orang yang tidak bagus? Dia tu penagih dadah. Dia tu peminum. Dia tu suka dengan perempuan. Dia tu ambil dadah, tahu tak? Jangan kamu kawan dengan dia. Tidak bagus dia ini. Kita tidak tahu bagaimana struggle si anak bongsu ini tadi berusaha untuk datang kepada bapa. Kita tidak tahu bagaimana struggle si anak bongsu ini tadi untuk terus hidup setia bersama dengan bapa. Tetapi si anak sulung, kebanyakan kita ada di anak sulung, karakter kita banyak ada di anak sulung ini tadi. Kita lebih suka menilai sesuatu yang buruk berbanding yang baik kepada orang lain. Kita sangat-sangat suka memberitahukan sesuatu yang tidak baik, menyebarkan berita yang tidak baik kepada orang lain berbanding kamu tahu dia sudah bertobat. Dulu dia ambil dadah. Sekarang dia sudah bertobat. Puji Tuhan, bagus dia ni. Ini yang kita mau, ada orang yang lebih banyak yang seperti ini. Tidak banyak yang menceritakan hal yang sedemikian. Bagaimana dia struggle, terus dorong dia. Ingat, kuatkan dia, iman dia, semua macam itu. Sekiranya ada di dalam fikiran kita suka menjadi seperti anak bongsu, lebih baik kita bertobat pada masa ini. Saya ambil satu contoh lagi. Jangan kamu kawan dengan dia. Dia itu tidak bagus. Dia suka kritik-kritik orang. Di dalam kelas dia pun tidak bagus. Selalu. Okay? Kamu tahu tak? Dia ni macam ni. Dia ni macam ni. Selalu, sangat-sangat selalu. Kita ambil masa ini. Kita bertobat. Sekiranya kita ada pemikiran yang seperti anak sulung. Dia tidak tahu identiti dia sebagai seorang Kristian. Dia tidak tahu bahwa dia tahu dia adalah orang yang setia selalu bersama dengan Bapa. Tetapi dia sudah lost. Dia lebih teruk kehilangan identiti. Nah, ada perbandingan yang saya mau kita lihat di sini. Si anak bongsu, dia hilang pangkat dan darjatnya sebagai orang yang bersama dengan bapa. Dia sudah hilang. Physically dia sudah hilang. Physically dia sudah hilang. Tetapi si anak sulung, dia punya physical masih ada bersama dengan bapa, dia setia, faithful semua. Tetapi hati, jantung dia, apa yang berkaitan dengan bapa itu sudah hilang di dalam kehidupan dia sebagai seorang Kristian. Ada dua benda yang hilang. Satu, anak sulung, dia sudah
secara fizikal dia sudah hilang. Dan si anak bongsu ini tadi, secara kerohanian dia, secara hati, jiwa dia sudah hilang. Ada dua perkara yang hilang. Tetapi kita lihat di sini, Bapa akan memulihkan dia. Kedua-duanya dia akan pulihkan. Baik secara fizikal maupun mental dan jiwa raga dia pun akan dipulihkan oleh Bapa. Mari kita lihat apa respon Bapa di bahagian ini. Okey, saya akan membacakan bahagian ini sekali lagi untuk kita. Dia katakan di sini. Start daripada ayat yang 21. Kata anak itu kepadanya, Bapa, aku telah berdosa terhadap surga dan terhadap Bapa. Aku tidak layak lagi disebutkan anak Bapa. Dia belum habis sebut, tidak sempat dia sebut, dia katakan, tetapi ayah itu berkata kepada hamba-hambanya, lekaslah, bawa kemari jubah yang terbaik, pakailah itu kepadanya dan kenakanlah cincin pada jarinya dan sepatu pada kakinya. Dan ambillah anak lembu tambun itu, sembelihlah ia dan marilah kita makan dan bersukacita. Sebab anakku ini telah mati dan didapati kembali. Dan menjadi hidup kembali, yang hilang dan telah didapati kembali. Maka mulailah mereka bersukaria, tetapi anaknya yang sulung berada di dekat ladang. Ketika itu ia pulang dekat di rumah dan mendengar bunyi seluring dan nyanyian dan tarian. Lalu ia memanggil salah seorang hamba dan bertanya kepada, apakah arti semua itu? Jawab hamba itu. Okay, saya akan stop bahagian ini. Nah, kita lihat bapa, dia tahu bahawa daripada hati si anak. Bapa memang tahu hati anak. Okay? Bapa memang tahu apa yang dikatakan, apa yang terkeluar daripada anak. Saya bagi kamu satu contoh. Sewaktu saya di Politeknik Kuching, okay, masa itu saya belajar dan menuntut sebagai electrical engineering. So setiap kali saya telefon mak saya, so dia tahu apa yang akan saya sampaikan. So dia sudah masak bagaimana fikiran, apa yang saya katakan, apa yang saya buat. Dia akan masak. Yes, dia kata. Ya, kenapa? Mau minta duit. Ya, saya tahu esok bapak kamu akan kirimkan dengan kamu. Sudah tahu, sudah masak apa yang terjadi, apa yang kita alami. Hingga sekarang, bila saya sudah habis belajar, bila saya bekerja, bila saya melayani, apabila saya pertama kali saya call, waktu saya di sekolah Injil, saya call mereka. Okay, saya call, mak, apa kabar? Ya, kenapa? Mau minta duit. Okay, ini menjadi sudah satu rutin di dalam pemikiran mereka bila, confirm dia ni minta duit. Okay, sudah menjadi fikiran di dalam kehidupan mereka. Tetapi apa yang terjadi? Saya beritahu, tidak, saya masih ada duit. Meskipun masa itu hanya tinggal beberapa ringgit saja lagi, tapi bapa tahu, sebagai seorang ibu dia tahu apa yang terfikir, apa yang terlintas dalam fikiran. So di bahagian ini, bapa tahu apa yang cuba si anak bongsu ini cuba katakan kepada bapa. Tetapi dia tidak mau dengar perkataan itu. Ambil apa pakaian yang terbaik, berikan kepada dia. Kenakanlah cincin, bagi sepatu dengan dia, bagi kasut dengan dia. Dia tidak ada apa-apa. Pulihkan dia. So, hati bapa yang kita lihat di sini adalah hati yang ingin memulihkan setiap kita yang merasa kehilangan. Hati bapa yang akan restore, dia akan memulihkan kembali apa yang telah kita rasakan sakit. Okay? Hati bapa dia akan mengampuni, dia akan memberi yang terbaik kepada setiap kita yang mau dipulihkan, mau diserahkan kepada bapa. Sebab daripada hati yang sungguh-sungguh ini, diperhatikan di sini bahawa si anak ini betul-betul dan bersungguh-sungguh dia mau bertobat kepada bapa. Okay? Nah, di sini kita lihat bahagian bapa, peranan sebagai seorang bapa dan peranan bapa di sini di dalam kehidupan kita secara pribadi adalah sangat penting. Apabila kita mempunyai personal encounter dengan bapa, bapa sudah tahu apa yang kamu akan perlukan. Bapa sudah mendengar
apa yang akan kamu katakan, dia akan beri terus kepada setiap kita. Dia akan menunaikan, dia akan melaksanakan apa yang diperintahkan kepada kita. Nah, di bahagian untuk respon bapa kepada anak sulung juga. Okay, dia akan memulihkan. Dia akan memulihkan itu kepada dia akan memulihkan hati anak sulung itu tadi. Maka marahlah anak sulung itu dan tidak mau masuk. Lalu ayahnya keluar dan berbicara kepada dia. Tetapi ia menjawab ayahnya dan berkata, telah bertahun aku meninggalkan bapa, belum pernah aku langgar perintah bapa, tetapi kepadaku belum pernah bapa memberikan seekor anak kambing untuk bersukacita dengan sahabat-sahabatku. Tetapi baru saja datang anak bapa yang memboroskan harta kekayaan bapa bersama-sama dengan pelacur-pelacur, maka bapa menyembelih anak lembu tambun itu untuk dia. Kata ayahnya kepadanya, anakku, engkau telah bersama-sama denganku. Engkau kepunyaan aku adalah, segala kepunyaanku adalah kepunyaanmu. Kita patut bersukacita dan bergembira karena adikmu telah mati dan hidup kembali. Ia telah hilang dan didapati kembali. Ada dua rangkap yang disampaikan oleh bapa untuk memperingatkan kembali, yaitu kerana adikmu telah mati dan hidup kembali, ia telah hilang dan didapati kembali. Di bahagian ini, bahwa bapa ingin memperingatkan kepada anak sulung ini tadi bahawa adikmu telah kembali, adikmu telah bangkit kembali. Satu perkataan yang sangat-sangat susah untuk kita dorong kepada orang lain. Tetapi di bahagian ini, bapa telah memperingatkan kepada anak sulung ini tadi bahawa apa yang ada pada aku sini adalah kepunyaan kamu. Kamu tidak perlu meminta kepadaku, memang ini hak kamu. Nah, di bahagian ini kita sering kali lupa bahawa kita ada mandat, kita ada authority. Tetapi kita membuatkan diri kita untuk hilang authority kerana kebencian yang ada pada kita, kerakusan, kemarahan yang menutupi segala apa kebaikan yang Bapa telah berikan kepada kita. Nah, di sini di bahagian yang pertama tadi bahawa ayah telah memberikan kedua-dua sama rata. Kedua-dua dia sudah bahagikan. Milik siapa lagi itu? Bahwa ingat bahwa bapa telah memperingatkan kembali si anak sulung ini tadi tentang kebaikan yang harus kita raikan, yaitu adikmu telah kembali, adikmu telah bangkit. Bukan satu perkara yang senang dan mudah, tetapi itulah hakikatnya. Kita sebagai seorang Kristian harus mendorong di antara satu sama lain. Sekiranya kamu adalah orang Kristian, kita harus mendorong di antara satu sama lain supaya kita terus memperingatkan kembali kebaikan, kemurahan Tuhan di dalam kehidupan seseorang. Mereka yang masih belum mengenal Tuhan, mereka memerlukan kita untuk memperkenalkan Tuhan kepada mereka. Ini tanggung jawab kita, memberitahu tentang kebaikan Tuhan, bukan mengutuk di antara satu sama lain, bukan menghina di antara satu sama lain, bukan membenci di antara satu sama lain. Tidak kisah apapun yang berlaku sebelum ini, mungkin pernah menyakiti hati kamu, ampuni mereka. Itu yang Bapa ajarkan di dalam kehidupan kita. Untuk bukan kita mengasihi Bapa, kita juga mengasihi orang yang bersama dengan kita. Sekiranya ada sikap itu, ingat, orang itu yang harus kita hindari. Dan ingat, peringatkan dia sudah bertobat. Peringatkan dia kembali sekiranya ada contoh. Si A selalu menjahat-jahatkan orang. Kamu adalah kawan kepada si A. Okay, selalu menjahat-jahatkan orang. Kita harus hindari orang seperti ini dulu. Sebab dia adalah orang Farisi. Dan kita kena tahu tugas dan tanggungjawab kita sebagai orang Kristian. Kita harus, kawan,
Kamu tidak boleh macam itu. Sebab mereka sudah bertobat. Kamu juga harus bertobat sama seperti mereka. Mereka sudah dimenangkan. Jiwa mereka harus dimenangkan. Mereka yang harus kita jangkau dan kita perbaiki kehidupan mereka. Bukan kita mengutuk mereka, menghina mereka. Remember that. Jadi, sampai di sini saja firman Tuhan untuk kita. Jadi, mari kita berdoa dan saya akan pimpin kita di dalam doa. Segala pujian, hormat dan syukur kami ya Tuhan, kami datang pada Engkau. Terima kasih ya Tuhan karena ada kesempatan ini untuk kami sekali lagi terus menerus belajar akan firman-Mu dan terus memperingatkan firman-Mu, terus memberitahu kepada orang lain supaya kami juga bukan saja mendengar dan membaca firman Tuhan, tetapi kami akan menjadi pelaku firman Tuhan. Seperti mana si anak bongsu ini tadi, dia bukan saja bercakap tentang mau minta pengampunan kepada Bapa, tetapi dia menjadi pelaku firman Tuhan. Dia melakukan apa yang dia katakan Tuhan. Tuhan, kami mau agar Engkau juga menyimpan hati Bapa di dalam kehidupan kami, supaya kami juga akan mengampuni orang yang bersalah terhadap kami juga Tuhan. Kami juga akan mengampuni juga Tuhan. Kami juga akan memperingatkan kepada orang lain juga Tuhan. Kepada orang yang belum mengenal Engkau Tuhan. Terima kasih ya Bapa. Di dalam nama Tuhan Yesus kami telah berdoa dan mengucap syukur. Amin. Jadi sampai di sini saja firman Tuhan untuk kita. Jumpa 6 minggu depan. God bless you. Bye-bye.